Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, sahabat-sahabat semuanya, kembali lagi di NH TV.
Oke, sahabat-sahabat semuanya, sekarang yaitu saatnya untuk memantau dari produk-produk yang sudah tersedia ya. Nah, memantau anakannya, yang semoga sehat-sehat ya. Ini produk yang pertama, ini sudah besar ya. Besar ya. Yang kedua, menekan tempat Indonesia. Setelah itu produk selanjutnya ini adalah produk yang ketiga. Kemarin bertelur 4, tapi cuman yang menetas cuma 2, tidak ada menetas ya. Ini baru 3 hari. Ini adalah produk yang keempat. Ini bertelur 2, menetas semua. Habis ini yang kandang satunya ini masih kosong semua, karena ini mungkin belum dewasa ya. Oke, sahabat-sahabat semuanya, mungkin itu ya, itu adalah kilas tentang ternakan labet saya ya, Indah TV. Ya, alhamdulillah sehat-sehat. Oke, mungkin sekian ya, kurang lebihnya mohon maaf. Sahabat-sahabat semuanya, salam damai, salam satu hobi. Oke, terima kasih.